Allinchamusqachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Willka Chakana nisqata, imarayku paykuna wicharichimunku uj mosoq videota. Ma ujllatachu, askha videos wicharichimunku. Chaymanta ujta wicharichimusaq chay uchika uchikamanta wicharichimusaq tukuy videos kay tukuy takiy runas wicharichimunku chaykunamanta. Chantapis ñawripsaykichis uj yachayta tarini paykunaqta kay rapiinfo10.com nisqapi. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Willka Chakana. Ellos han vuelto a subir varios vídeos, como todos los artistas han subido varios vídeos. Lo que estoy haciendo es intercalar entre artistas, porque si yo subo de un solo artista sería monótono y aburrido. Es por eso que voy intercalando para que haya variedad. También voy a leerles un poco de un artículo que encontré de Willka Chakana para que ustedes se enteren quién es este grupo y según eso ya después vamos a ir a ver el video. Vamos a empezar. Bueno, vamos a leer. Dice, Grupo Willka Chakana celebra su quinto aniversario con un concierto de gala. Desde la identidad aymara hasta el universo de la humanidad. ¡Guau! Buena frase, ¿eh? Esta es una cruz, es la Willka. Chakana es un puente o escalera. Y también, si se dan cuenta, están los colores de la huipala. La huipala se dice a la bandera en quechua. El sol y la luna, el inti y quilla, ¿no? Sería en quechua. Y como ven, Chakana también está con sus bordados, con sus tejidos típicos, las figuras típicas de la cultura aymara, tanto como sus vestimentas. Siempre ellos tratan de llevar su vestimenta y demostrar su cultura, ¿no? El grupo folclórico Willka Chakana de El Alto celebra su quinto aniversario con un concierto de gala en la Casa del Artista del Ministerio de Culturas y Turismo. La cita es este miércoles 9 de enero a las 19:30. A todos los que gustan de la música boliviana están invitados a disfrutar del concierto de Willka Chakana. Interpretaremos temas de nuestros dos materiales discográficos y estrenaremos uno nuevo, anunció Elías Quispe, director del grupo. Las canciones que interpretarán durante el concierto son composiciones propias como Pienso en ti, un ritmo de Hatus, Solo un beso, un ritmo de Chuntunqui, Se te necesito y Piel de canela en ritmo caporal. Te cuidaré, clavelito, que seas feliz, doble cara en ritmo morenada. Sicuri, flor hermosa en ritmo de sicuri, ¿no? Ahora esto más leemos y ya luego vamos al vídeo. Con una inspiración visionaria de la sociedad como espíritu de revitalizar la humanidad, la joven agrupación cuenta con dos producciones discográficas que llevan por título Pienso en ti y Te cuidaré, que les ha permitido llegar a grandes escenarios tanto como nacional e internacional. Ahora sí, nos vamos al vídeo. Aquellos que quieran profundizar este artículo se van a info10.com. Willka Chakana va a cantar Azul y Amarillo. Azul es Ancash y amarillo Q'ellu. Ancash Q'ellu. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo sienta, lo que entienda o lo que sepa de la canción voy a comentar. Ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamas qhawaritawan uyaritawan chaskita apachimuwaychis noqa ñawrinaypaq. Kunan qhawarikuna, ¿eh? Servicios digitales. Azul y amarillo en mi corazón, siempre tú y yo. Ahí dice, Pasantes 2019, señor Fidel Huanca, Huarachi, señora Antonia Cancari de Huarachi e Hijos, letra y música, Franz H. Rojas Calcina. Uf, a ver, es una morenada. Ya luego les explico lo que es, viendo un poquito más. Fanáticos, azul y amarillo en mi corazón, siempre tú y yo, fanáticos. Desde la cima de los Andes, para Bolivia y el mundo, Huilca Chacana, junto a la poderosa fraternidad, moderada, fanáticos, integración, Santísima Trinidad. Dos, un, dos, un, dos. ¿Y cómo baila mi linda Cholita, la dueña de mi corazón? ¡Sí, señor! Bueno, ya hemos visto bailar la fraternidad, ¿no? Fanáticos, como ellos dicen. ¿Qué puedo comentar de todo lo que estamos viendo? Para empezar, pasantes son aquellas dos, es o una pareja o unas dos personas, ya pueden ser solteros, pero en este caso es una pareja de casados, ¿no? Esa pareja ha recibido un santo de otra persona del año pasado, del 2018, porque estamos en el 2019, en el vídeo lo pone. El 2018 ha entregado otra pareja, una virgen o un santo, y todo ese año ese se ha encargado de sus misas, de todo lo que necesitaba la virgen o el santo. En ese año ha hecho una preparación para la fecha indicada, que supuestamente sería esta fecha, en la cual ellos hacen una fiesta muy grande para adorar a la Virgen o al santo que ellos creen y tienen fe. Estas fraternidades, como ya anteriormente les he comentado, son variedad de fraternidades. Estos fanáticos, hay ferroviaria, hay cantidad, ya ni me acuerdo, pero hay cantidad de fraternidades. Este pasante va a ser lo mismo, una vez que pase la fiesta, va a pasar a otra persona que va a ser lo mismo al año. Pero en esta fiesta todos los gastos de comida, bandas, todo lo que ellos, como en este caso a Huilca Chacana, le ha contratado el pasante, corre los gastos por él. Es un movimiento muy grande de dinero, se puede decir. Y aparte de eso, todos los bailarines, como ustedes ven, solamente tienen un solo color de traje, un grupo y otro grupo así. ¿Por qué? Porque cada grupo representa a un personaje específico de la morenada. Como en este caso que estamos viendo, las cholitas, luego las machucholas, luego hay otras chinas, y hay otros achachis y cantidad de personajes. Eso es lo que puedo resumirles. Noqa nini llaqtaman qankuna yachankichis kay hatun raymi nisunman kay Santísima Trinidad paykuna ninku santupaq ruwanku kay takiyta tusunku. Chayman hinataq kay pasantes hatun raymipaq paykuna qullqita churanku, chay hatun raymi ruwanapaq, mikhuchinanpaq, chanta chay wata entero pay misas ruwachin virgenpaq, o santupaq nisunman, chayman hina paykuna llank'anku kay hatun raymiwan, kay hatun takiyniyuq tukuy ima. Kunan wata chay tukukuqtin waq runaman qhipan watapaq, o ñawpaq wataman nisunman, qunqa uq pasanteman, waq pasanteman. Chayman hina pay kikillantataq ruwanqa kay imaynatachus ruwasan kay pasante. Hina costumbres, tradiciones sapa wata ruwakun. Chayta qhawarisanchis kunan qankuna astawan ichapis yachankichis noqaman, noqa yachasqallayta, unay yachasqayta, chayta nimushaykichis. Kunan qhawarina. La dueña de mi corazón, solo tú, mi vida doy por ti, mi eterno amor. Estos son los pasantes, aquí, Fidel Huanca y su mujer, estas dos personas son los que, ¿cómo les puedo decir? Los anfitriones de todo el movimiento de esta fiesta que ven, es estas dos personas y sus hijos. Eso es lo que puedo comentar. Ahora sí. De mi corazón, solo tú, mi vida doy por ti, mi eterno amor. Ay, qué lujo de bailar a tu lado, mi amor. El pasito vacilón que despierta emoción. Ay, qué lujo de bailar a tu lado, mi amor. El pasito vacilón que despierta emoción. Azul y amarillo en mi corazón, siempre tú y yo, fanáticos. Azul y amarillo. Y puedo decir que la canción está hecha para la fraternidad fanáticos, porque la canción misma, ¿no? Canta a la mujer a la que está bailando. Dice, es un lujo bailar contigo, ¿no? Es como decir, es como en este caso el pasante pues está bailando con su mujer, es un lujo. Muy pocas personas lo pueden hacer porque saben que cuesta mucho, ¿no? Es por eso que la interpretación lo dice tan claro que podemos entender a la perfección. Qankuna llaqtamasis uyarinkichis kay imaynatachus takimun nin qanwan tusurisani nispa sumaq tusurinku. Chay takiy noqa nini kay fanatikuspaq ruwanku kay Willka Chakana imaraykuchus kay hatun raymipaq ruwananku paykuna takirsanku. Chayta noqa t'ukuni, qankuna imatachus t'ukusqaykichis qillqarimuycha, noqa chaski ñawiristawan qillqamusqaykichiskunan qhawarina. Siempre tú y yo, fanáticos. Siempre para adelante, junto a los pasantes, señor Fidel Huanca Guarachi y señora Antonia Cancari Quispe de Huanca e hijos, pasantes, gestión 2019, tú y yo. Y un saludo especial para nuestro gran amigo Michael Fidel Huanca Cancari con ese pasito vacío. Sí, señor. Y así bailamos nuestros caballeros y señoritas guías, siempre con fe y devoción. Y también hay una cosa que están fusionando la banda con los instrumentos andinos, ¿no? Con lo que ellos están, con lo que tocan el grupo Willka Chakana, porque hay un grupo que es banda, no sé qué banda será, puede ser azul o amarillo, no lo sé, deduzco, no lo sé, puede ser también por la vestimenta, no lo sé, pero hay una mezcla y eso hace que suene de diferente manera esta morenada. Noqa nini llaqtamasis kay takiy chaqrukamun waj bandawan imarayku wajina. Wajinatataq pay kay Willka Chakana sapanku tocaqtinku instrumentos kay folclore nisun wajina, pero kunan chaqrukaman chayman hina astawan sumaq kuyurikunku paykuna astawan tusurinku sumaq kusisqas noqaman gustarpawan qankuna noqa munani niyman, ma gustarpawan munani anchata kay takiyta, kunan uyarina. Nuestra mamita Virgen Piña. La dueña de mi corazón, solo tú, mi vida doy por ti, mi eterno amor. La dueña de mi corazón, solo tú, mi vida doy por ti, mi eterno amor. Ay, qué lujo de bailar a tu lado. Si se dan cuenta, la canción es para pasársela bien en la fiesta. No hay nada importante que resaltar. Es para pasársela bien entre todo el grupo, entre la fiesta, todos los que están realizando este video. Ese es el objetivo, lo que veo de esta canción. No hay otra cosa más que pasarlo en familia, quizás entre la fraternidad, luego entre amigos y todo eso. Eso es lo más importante, que son momentos que en esta vida uno lleva, no lleva otras cosas, ¿no? Ustedes lo saben. Noqa nini llaqtamas kay taki ruwankuman tusunallapaq, ma astawan kanchu nimata nimunaypaq chayta niman. Imarayku kay imaynatachus paykuna chay yawar ayllunkupi, kay fanáticos chaykuna tusurikunankupaq kay taki. Chayman hina kusikuspa paykuna tusurikushanku, noqapis kusurikuytawan tusukusani, kunan chayta niyman, kunan qhawarikuna. Que despierta emoción, azul y amarillo en mi corazón, siempre tú y yo, fanáticos, azul y amarillo en mi corazón, siempre tú y yo, fanáticos, azul y amarillo en mi corazón, siempre tú y yo, fanáticos. Bueno, la primera canción que hemos visto de Willka Chakana es esta, la que está saliendo, Solo un beso, es una bonita canción, esa sí, también me gustó mucho. Y no sé esto, para qué les voy a decir la locación, se me hace por el lado de Santa Cruz, por Pando, Beni, porque por la vegetación saco esa conclusión. Puede ser también por el lado de Tarija, Sucre, no lo sé. Vamos a ver si los créditos salen. ¿Qué les puedo comentar? Es un poco de la historia que les he contado de la morenada, cómo es en las costumbres, cómo participan. Todo eso es lo único que puedo resaltar. Aparte, claro, la canción ya saben que ustedes se ha hecho para bailar y punto, disfrutar el momento. Ahora vamos a ver los créditos y nos dicen dónde se ha hecho el vídeo, la locación. Pues no, no sale los créditos, no. Ahí se ha terminado. Bueno, qankuna uyarinkichis llaqtamasis, kay takuy ruwakun, tusunapaq, sumaq raymita ñawpaqman apanapaq, chayllapaq, chantapis nini kay Willka Chakanaj takiynin qhawarirqanchis kay uj much'ayta nispa, chayqa ari, chay gustarpawan sumaq takiy chay, chayta qhawarinkichisman kay canalpi kashan. Chantapis nini imaypichus chay llaqtita, ichapis nini Santa Cruz, Pando, Beni ladupi kaman o Tarija, Sucre ladupichus kaman, mana yachanichu, mana kay videopi chay yachay kanchu, chayman hina qankuna ichapis riqsinkichis, qillqarimuychis. Kay kamalla kachun noqa kay link saqisaq kay Willka Chakanaj kanalninman qankuna rinaykichispaq qhawarikamunaykichispaq chaypi videos karisan, ichapis mañamuy munankichis qankuna qhawaritawan uyarikamuychis, chayman hina astawan ñawpaqman apasunchis kay taki runastapis. Kunan parlaris Castilla qallupi, ya. Gente, lo que he dicho, como siempre, yo repito como loro todos los días, voy a dejar el link de Willka Chakana para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar y a curiosear el canal. Siempre hagan eso, cuando van a un artista curioseen algunas canciones, pidan así para seguir apoyando sus canciones, porque yo lo que estoy haciendo es subir los vídeos desde el momento que me he suscrito para adelante, todas las notificaciones, las que están de atrás, pues no, es por eso que les invito para que vayan ustedes a ver de todos los artistas que estamos viendo, vayan a su canal, quizás encuentren más canciones que les guste y pidan, así vamos a seguir viendo también esos vídeos. Bueno, hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.